Meskipun hujan-hujan lekat dengan paginya. Wow, ini diawali dari kegiatan kemarin latihan. Siap, gerak, Jaya. Oke. Ini pas hari H gerak jalan masih sekolah, mau mengembalikan baju drum band karena kemarin habis dipakai upacara 17-an. And ini pas istirahat beli jajan risol guys, beli nasi juga karena nggak bawa bekal. Singkatnya ini udah siang, kembali lagi 12:30. Ini lumayan rame karena kumpulnya di start SMPN 1 Baron. Nomor dada kita 022. Ini Akan memasuki garis nomor 022 guys. dengan mengenakan seragam putih lengkap dengan paginya. Luar biasa semangatnya masih tetap terjaga hingga akhir finish. Meskipun hujan-hujan, mereka melakukan lomba gerak jalan ini dengan baik dan